Lovely, please. Di ka kumagsangit. Kasano, kalat mat nga minti pa nag-abroad mo. Saor ka. Sa kalagpa ka, dahi tantaw madanin ti flight mo. Sorry, Lovely. Amo ngamin natin nagpalupusan. Iso ajak imbaga adagos kin ka. Elmo. Sorry talaga, Lovely. Urayam ti pa nagsublik. Taisunto ti pa nagkalaysata. Ay ayatan ka, Lovely. Unay laki tin ayato'y nubyak. Umay ka man? Nagsaor ka talaga. Uston, please. Di ka nagsangit. Tinasayaat. Romarta. Intag pa siya, Lovely. Oh, ada ka, Lovely. Nagbiit ka nga nang itulod ka ni Elmo. Uwanti na. Nagsubliak ta dadang agsakit ti barukong kuno dumano nakpa iji airport. Anya, Tina, please. Rumarta ko ma. Ne, papananta ngay. Inta mangan itirwar. Uno intag pasyar no iso. Kompormen ti papananta. Basta rumarta. Barang may liwliwag ko tila dingit ko. Kuyogan na ko, ma friend. Sige rumarta nga rod. Lovely, friend. Arak man ang tisang-sangwam. Tunggal sumangpat ka nga po iti trabahom. Uminom ka iti arak iti boarding house ta. Bye-bye anak lang, Tina. Kaya't ko lang ay liwliwag ti sakit tinakam ko. Gapo iti pananglipat ni Elmo kanyak. Talaga ka di nga saanan nga nagparparik na kanyam? Saanan, Tina? Kat in-unfriend nak pa yan iti FB. Anya? May salang ti kayat nga sa undyata. Saan na kan nga ayayatan ni Elmo? Nukas taman bilang. Apaya di na indirekta kanyak. Prangka anak. Tapnamok tararamidak. Ay na, agmubon ka kay din. No, anak ka nga kayatan. Fine. Napintas ka mat. Ado ti gusto pa kanyam. Ni Elmo lang tayayatak, Tina. Ngamlinipat na kangarudan. Anya pa lang tararamidam ngay. Awan tiya mo ka nagbasulakan kwa na. Lumapay akas to tinaramid na kanyak. Ay na, lipatam kay din. Ibawin mo niti sa buwalit ireknam kan kwa na. Naibang oras mo, Lovely. Ni, si kamat gaya manong Axel. Sumra ka Nakapasyar ka mat. When? Pasyarak man ti kapsat ka. Takailiw kon. Mabitla nga ron. Ayabak tigayam ko. Nukasta, awandan ni tinobya na? Awandan, manong. Saan nan ngagparparek na dyan lalaki kanya na? Apay ngay. Sinayang na tigayam mo, nukasta. Ha? Kinapudno na, Tina. Idida mo pala pa nakakita kini Lovely. Kaya't kunti makisiningad ken kwa na. Ha? Aklo na kading. Nabayagan na kras ko tigayam mo. Jakla kaya't niya padlaw. Tamok niya ron niya danobyo na. Iso nga ita, tawan dagaya man. Mabalin ko mat siguro tagdaton ken kwa na, Tina. No kasta, nagdato na nante kabsat ko kanyam, Lovely. Wanti na. Ala, paspasensya mo ni manong ko. Agayat sa nga talaga kanya mo, friend.
Okay lang, Tina. Iso na lang ta. Ni Elmo pa'y lang tilinaon ti pusok. Ha? Sorry ha. Awan panggap ko amang pasakit iti kabsat mo. Talaga lang amin amarigata na kamang lipat iti nobyok. Ngam, hanakamatan nga paganano dyan nobyom. Tina, saan nga gaputa kabsat ko ni Manong Axel ngam siya kunti mangibagbaga kanyam. Nasingpat ka nagagat ni Manong ko. Nadlaw kumatday ta. Ngam oran niya ti aramidak. Ni Elmo latta ti ayayatak. Lovely. Arak mo ninti sang sangwam. Makapadakas kin kadayta no kanayunem tuminom. Dahito lang amin di mo kawagas. Tapno makalipatak. Haging ka nga minita. Diyak pa'y mo ti rason ti panangikula sa itinobyo kanyak. Awan di mo ka nagpasulak. Isungay ayak ko na ti baghik. Lovely. Adag dito yamang liwliwakan ka. Ay ayatan ka. Jak tumauma amang ibagbagay ti kasta. Gapotay so tagpaiso. Oray sana ka sigurado. No adanamnamakan ka. Ibagaklat tatiriknak. Lovely. I love you. Urayak, no kaano akasyanak. Friend, mangan kan hang kapanganang nangan nga pulos. Awan kanas ko ang mga Tina. Di mo kumamat babayaan data bagim Kataam, nagdakal ta mo tongam. Saan nga sigud nga kasta ti pamagim. Awan matlaangan kanas ko nga agbibihag. Friend, di mo kumay palubos nga may salang nga lalaki timang dadaal iti bihag mo. Saan ka amang mangan? Kalpasan na uminom ka iti arak. Kaya't mo nga rudyag sakit. Awan bibiyang ko nga uri ag sakit ako Tina. Ay, sana agpatipkar ka. Agkararag ka. Naapo Diyos ti pagkamangam. Tayo so timang tadititib karte pa kinakam mo. Sige, bumangon kay tantamangan kanwan. Gusto ti kayem ko. Masapol nga agbalina ka na tibkar. Katjak itulok ni Elmo ti pakadadaulan ti salunat ko. Kanda arapahap ko itibiyag. Masapol nga agmove onak. Ikarigatak nga aklunan ti gasat ko kan ayat. Wen, Diyos ko. Sika ti taklin ko. Sika ti pagkamangak. Katam mo ka di nakbaybayan. Tulungan na kuma. Apo. Lovely. Umay kadagasan. Tayo ta makimisa. Jack pa'y nakarubat, Manong Axel. Sumaruno akton. Urahin ka na. Tapno da ka damarumwar. Sige nga, Rod. Makamu ka. Kahit kumusta ang tirek na, friend? Adanadla ko kanya, Hangkamatan nga umin inom may tarak. Wenta, naklon kunti kinapudno, friend. Analapit, sana para kanyak tisigod ang nobyok. Ay na, maragsa ka nakitidata nga imbagam. Kasta, rumbang langag mo buon kan. Ay sus, nagpintas ka. Ado pa'y ta gusto kanyam. Sayang lang taayat nga ipapaay mo itidadya nga tao. Tahan na mata mo nga taripatuan. Isuan na saya at mata nakapanunot kan. Ay,
Ay na, naimbag man tanagawid ka, Tina. Mahiliw kami kan nakaw. Ay na, oras siya nga road na nang. Mahiliwak matan kanya yo. Ni, bagmat ni manong da dyan nakaparabaw ijay. Nagawid na ya. Katwan. Apay, di mo amaw. Kadwa na tinubya na. Ha? Nubya na? Kawan. Di mo amoy nga dan nubya dyan kapsamaw. Ni, saan mat na nang? Asino tinubya nang ibagbagayo? Da kayo nga duwa ah. Nag-ilimot kayo kanyak. Mabayin kami ngamin, yagpudnogan ka, ading ko. Uwan, Tina. Sorry nainlimod mi ti relasyon mi kan ka. Saur kayo nga. Sige. Saan nga buwaleta naragsa ka kiti diya tangan namuak. Maragsa anak para kanya yung aduwa. Ay na! Nagpintas kan bala asang kaw? Nagpintas, nagbali na manugang miya. Agyaman tata. Ay na! Agbagay kayo iti anak may bala asang kaw. Napintas ka, nataermad ni Axel. Ay na! Mayat! Agkasar kayo kuman. Uwan, madanon to day tatang. Ay na, di ibay-bayag. Kasarki din. Tapno madaan kami iti apukaw. Ito yung ti pagtrabaho. Iso ang makipagnaida kundi ti apartment nyo, Tina. Ay, katuan na manong. May maya tatada katulungan mi nga agbayad iti abang. Naimbag nga rod, tayong destino nagtiamo kiti branch ti kumpanyami dito eh. Saan ako na maya dayo kada kayo iti gayem mo, Tina? Madlaw nga inspirado ka, manong. Naragsak ka iti relasyon nyo kini, Lable. Jack ilibak, Tina. Wen, ngamin, italaan na karik na kiti kastoy. Ay ayatak ni Lovely. Kayat kong ikasar ti gayem mo. Ngam agurno ngagpay, iti pangikasar ko kenkwana. Ha? Sino ka kadi? Kumusta kan, Lovely? Ha? Ay, baklamat kayam da ito eh. Kunaklakit tinupudpud no a babae. Lovely. Siyak ni Elmo. Ngam Elma itan. Elma, Lovely. Umayak agkid daw iti pamakawan ken ka. Elmo? Si kakading agpaiso? Wen, pakawanan na kuma. Sabay kuma, nasanang agsaksakit tinaga mo kanya. Pakawanan na kuma. Apay nagbalin ka mat na kasta. Anyat naknakan mo. Nabayagan a binabay at ilimot ko lang. Ken, sorry. No inaramat ka lang, Lovely. Iso anak relasyon na ken kay di. Tabarang ko nak numalabanag ti binabay arit nak. Ngam, talaga bakla. Babae ti rit nak. Anya? Mapagsusurot ko itandag iti pasamak, Elmo. Elma, Lovely. Elma. Elma, di ka madanagan. Napunasan ti sakit tinakam ko. Aklunag nga iti damo, nasakitan na kiti husto. Ngam okay akitan. Oh, agyaman na, Lovely. Ngam, sapay lang ko ma. Tay bilang naklata kas kayim mo, ha? Juan, awan problema iti dayta. Lovely? Ha? Ada pugya si Mang Pet. Ne. Adamat sa ngayon, Lovely. Juan, umeka, yamamu ka. Siyak ni Elma, Pogi. Gayam ko ni Lovely.
Kasinsin mo ka din ni Pogi, Lovely? Ha? Ako? Saan? Nobyo ka. Ha? Ay, nobyong gayam? Sorry. Oh, ako, dan sangpad ko amakan. Pag merienda am ti sa ngailim, Lovely, honey. Nagdakkel ti nagbaliwan ti langan ni Elmo. Agasam data. Nagpatangos iti agong. Pimu daw iti husto. Kan nagpakabil pa yan iti barokong na. Wan nga ron. No di na inyam amu ti bagina. Jak pulos na bigbig ni Elmo. Kasla saan mat nga nakapapatay? Lovely, friend, Tina, ada kayo? Isumanan data. Umayak man. Agkarasublay mata na ito yung dagos tayo, friend. Sumarag ka. Sana nakalakday ta. Oh, adan sangpot ko a pizza. Pagsasangwan tayo, pag-inistoryahan tayo. Ay na, naggastos ka pa ilaan. Okay lang. Ayun, Genobium ngay. Ada ka di? Ayabam, tagsasango tayo ngagmerienda. Kwa, nakaturog. Rest day na nga minita. Ay na, ringam tapag merienda empay. Ingkaringan, friend. Pangasi, Maxim. Ayatan na kuman. Diya akong malapdan tirik na. Diya ka ba ilan tagilimad kan ka? I love you, Axel. Pang-aasim, Elma. Agawid kan. Pumanaw kan. Ang mga numakariing ni Lovely. Kat mangag na dagitang ipagbagam. Agawid kan. Saan? Ay, ayatan ka. Ayatan na kumamit. Please. Adan no biyak, Elma. Ay ayatak ni Lovely. Isula ang day ayatak. Diyak kayat aguraan na katigayam mo. Iso pumanaw kan. Ba't siya kamawatan nak ni Lovely? Nawatan nak idin. Iso nga mo kamawatan nak man itan. Husto ko man tinaminsan na pa ng pasakit mo kanyak, Elmo. Pinasakitan nak idin. Sa ita, pasakitan nak manan. Lovely. Pumanaw kan, Elmo. Pangasim. Di nakprobo ka rin nga agaramid iti sana na sayaat. Lovely. Rinespetok ti kinataom. Iso a respetuan na kumamat, Elmo. Di mo lang mo ti sa mga impalakam mo kanya kiti kalabas. Sa ita, tanasarakak tinangagas iti sugat nga impalakam mo kanyak. Kastapay taramidam. Pangasim, Elmo. Husto kumamatan. Awan kay titi babayan da dyan nga, Elmo, ha? Apay nga di na mapanunote na ramid na iti kalabas. Tina. Ti sana pa nagparparek na iti kanilabli nga gayam ko. Neha, neho, awan man lang ti abiso na mat. No ayan na, no anya ti kasasaad na. Pinagdandanag na ti gayam ko iti naunde nga panawan. Pinagururay na iti awan. Di naman la pinanunot mo ti sitwasyon ti gayam ko. Dandan pa yan nagsakit, gapoy ti nakaro nga stress na kankwa na. Sa ita, kasta pa lang taramidan na. Kaya't namanan nga pasakitan, tas si kamatin next nga kurso na dyan na. Ay, saan nga agar aramidan dyan nga tao? Tano siyak ti makaungat. Makangag kanya kiti saan nga malamlam mo ti kaldiang. Mala, bye-bye amon. Mabayin mo't siguro na dyan agpakita dito ay. Gaputan na ba inanan? Anyat masapul mo, Elmo. Apay nga daka. Please, Lovely. Di na kuman kagura. Pastor ka na kuma. Kaya't ka kasarita. Lading itak. Ngam nariribukam lang ti relasyon mi iti... Saan, Lovely? Umayag kita iti pamakawan. Namiris kong tagiti bidot ko. Dagiti nagpasulakin ka. Iso apakawanin na kuma.
Nasaya at tama panunot mo dayta. Mababayin ang naminan kan ka, Lovely. Sorry at talaga. No bagik lang ti pinampanunot ko iti kalabas. Sorry. No tila ang pagragsakak tinika kita importansya. Diyak pinanunot ti Rick na mamasakitan. Sorry ti amin, friend. Ala, mapakawan ka. Anya nga'y katao ka laang mata makabaso lakas kanyak. Isa di ka madanagan. Saan ko nga ugali tagi muna iti sakit tinakang. Yaman na, friend. Nalukay ti barukong kong ang subli di abroad. Gaputo na pagkawan na kun. No kasta, agabroad ka manen? When, friend. Kat, thank you, ha? Ngamin, napakawan na kun. Awan na nyaman na. Thank you, Matt. Tanaamiris mo tibidot mo. Kat agananad ka iti kaadam tumanan iti sabali a pagilian. Agyaman na, gayam. Bueno, papagayam, di tan tinagkipusan, ti pakasaritaan, di ti drama tayo. Biyag. Di tao. Please like, share, and subscribe. Thank you.